Dakulang onra para kay Joshua Barcelon, Program Director kan Albay Young Farmers Organization Incorporated, ang naresibing award sa katatapos pa sa ng 20th Search for 10 Accomplished Youth Organization o Tayo 20 na pigkondusir sa Far Eastern University Auditorium sa Sampaloc, Manila kan Sabado, Marso 11. Sabi niya, makaugmang isipo na rekonisido sa bilog na nasyon ang sa indang espuersos urog na ang sa indang edible landscaping project na may temang warang albayanong magugutom. Overwhelming talaga of na parang we received this award kasi yung sinabi ko kanina, it's been 18 years bago nagkaroon ulit tayo ng award and binubuhay namin ng agriculture. Our vision is walang albayan na magugutom. Strengthening this vision is this award na parang pinapaugong niya yung vision namin, not just in Albay, but also through the whole Philippines kasi it's a national platform na eh. Duwang dekada man anuminagi kan marikonisar liwat ang nasabing organisasyon. Istorya niya kan inot, sulamenteng hubinisanaan pig-iin kaminar nindang magbali sa proyekto. Alagad kan mahiling ang magayon na resulta, magin ang mga nasa ibang sektor anain kaminar naman na magbalo kan edible landscaping. Sa nasabing proyekto, naghahanap sindanin bakanting lote sa kada barangay ngani gibuho na edible landscaping garden. Technically, yung nasa plan talaga namin, it's for the youth. Pero nung nakita nila na the program was very helpful to the community, iba-iba ng mga sectors ang nag-join, mga youth, mga senior citizens, BHWs, EcoAid, OSYs, lahat ng mga sectors in the community nag-join na. We tackle foremost on the food security and food nutrition. Dagos man ipigbiklad ni Barcelon, apuera sa segundo distrito kang Albay, plano maninda ining i-implementar sa duwa pang distrito kan probinsya, asin target man na ipaadaptar sa bilog na nasyon. Dapat meron palaging tayong pagkain sa mga bahay natin, sa hapagkainan natin, not just food but nutritious food. So lahat naman tayo kumakain and our farmers right now are aging. Based on statistics, nasa 50 years old plus na ang ating mga farmers. What if after 20 years mawala na sila? Sino na yung mga future farmers natin? Sino na yung mga magtatanim na mga kakainin natin? Tayo na. So iniisa-isa na namin yung mga municipality and we are hoping and praying that you will support us in this endeavor. Saro sa mayormentong obheto kan organisasyon, iyo ang magkaigwanin bastante asin mabaskog na pagkakan ang kada pamilyang Pilipino. Sa presente, nasa season 7 na ang sa indang edible landscaping project. Kabali sa mga naresibing onra ka nasabing organisasyon, iyo ang Adhika Fellowship Grand Award, San Miguel Corporation's Better World Award, asin first runner-up sa Tayo Video Sprint. Pinasalamatan man ni Barcelon ang mga nakatabang ninda sa proyekto arugan DA Bicol, TESDA asin iba pa. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Miriam Manalili, Bicol University Intern.